Аҟәа аконфедерацәа рымҩаду 18-ҿы игылаз Гималаитәи акедр аԥҟара еиуеиԥшым ацәажәарақәа хылҿиааит асоциалтә ҳақәа рҿы. Иҟалаз аилкааразы аҭыԥ ахь ҳнеит, ааигәара аус зуеи инхо ауааи ирҳәеит ари аҵла иахҟьаны апроблемақәа шрызцәырҵхьаз изныкымкәа. Ирма Ашәба араҟа аус луеит, аус ахьылуа ахыбра аҵла дац аԥырхагахахьеит. Аԥҳәыс абра коляска лыман дышнеиуаз дкаҳаит, ахәыҷы дыҭҟьаны дкаҳаит, абра ҳаршьиуеит, неудобно им ходить вот здесь по этому тротуару. Дацқәа, кореньқәа иахыҵалан иахьцаз, аҩны атрещина ҟанаҵоит, аҩны еилаҳауеит, убра ҳаҩнатәоуп, ак ҳахьуеит, нас ҳара ҳазбода? Адокументқәа зегьы рыла ҳаиқәыршәаны ҳаҟан, адокументқәа зегьы аекологиа аҟны ҳауп, СНТ «Зелёное хозяйство» аҟны инаҳгеит. Сара аҩны сцаны «Дружба» ааганы схатәгәаԥхарала ихысымҵәаӡеит ари. Џьахьынџьара адокументқәа иахәҭоу шахәҭоу зегь цәыраҳгоит, акагьы ҳацәшәаӡом. Аҵла бзиоуп, рыцҳа ирыцҳауп аҵла, аха иаргьы ихәахәаны иҟан, ишкаҳара иҟан, икаҳауеит, алиниақәа ҿнажәоит, амашьына гылоуп, амашьына иаахоит, амашьына ԥнаҽуеит, амашьына иақәтәоу атаксист иахьа чак ахә сзыҟаҵан, сыҩныҟа схәыҷқәа ирсызнагандаз ҳәа аус иуеит, убригьы аԥхасҭа иауеит. Аконфедерацәа рымҩаҿы иҵегь игылоуп икьынаахахьоу акедрқәа, абраҟа игылоу еиԥш акәын иԥырҟазгьы шыҟаз, аха ари ааигәара аҩны гылаӡам. Аҭыԥантәи ауааԥсыра атротуарқәа рҭагылазаашьа иашьцылахьеит, аха аԥсшьацәа уи рызеилкаауам. Убри иахҟьаны аконфликт анроуаз маҷмызт ари ахыбраҿы аус зуеи ииасны ицози. Мышкы шааҳаршьиуа абра мышкы аурысцәа аниасуа особенно, чтоб вы провалились, что случилось ҳәа ҳаҳәан ицоит, зачем она должна меня проклинать? Аҭагылазаашьа уаҳа иззымчҳаз ауаа изныкымкәа аекологцәа рахь ашәҟәқәа нарышьҭит рҭагылазаашьа иахәаԥшырц, аҵла аԥҟара азин рырҭарц. Аҳәынҭқарратә екологиатә маҵзураҿы акедр адацқәа шышьақәгылоу анҭырҵаа, амш цәгьан ашәарҭара ахылҿиаар шауазы алкаа ҟарҵеит. Ажәакала, аекологцәа азин рырҭеит аҵла аԥҟаразы. Ари адокумент Аҟәа акоммуналтә усбарҭа ахаҭарнакцәа ирызнаргеит, иагьрыҳәеит аҵла ақәгараҿы ацхыраара рырҭарц азы. Аҵла ақәган декабр 4 рзы, ари ахҭыс ашьҭахь уи збаз ауааԥсыра гәынамӡара аадырԥшуа иалагеит. Дара асоциалтә ҳақәа рыла ааԥхьарақәа рыҟаҵара иалагеит аҵлақәа рыхшьаара ааныркыларц азы. Я сама сухумчанка, я свой город очень люблю. Я сама против противоправных действий. Но мы поступили в законном порядке. Значит, комиссия дала заключение, и экологическая, и приходила строительная комиссия, что наш фундамент в аварийном состоянии. Вы понимаете, мы могли все полететь в один день. И поэтому тут пошли новые плитки класть. Я ускорила процесс, я обратилась в экологию. Зачем вы тянете, волоките это заявление? У вас есть заключение, дайте разрешение. И вот они дали это разрешение. Я передала в коммунальное хозяйство, как положено. И наконец-то вчера мы вздохнули, мы вышли из аварийной ситуации, и мне сейчас пришлось сюда подъехать. Всё, господа, в законном порядке. Амазона Багратовна строго соблюдает эти принципы. Я просто сама не люблю нарушителей, я сама очень законопослушный человек. Аконфедерациа рымҩаду аҿы инхо Венера Хонелиа илҳәоит аҩнқәа рааигәара аҵлақәа ангыло аԥырхага аныҟарҵо шырацәоу. Абас зны адыд амацәыс иҟан, иарбан шықәсоу сыздырам. Аҵла цәгьала еижәын амни игылоу. Иасит. Ҳсчётчик ҿнахит аҩны. Ҳапожар ҟамлеит, анцәа иџьашьоуп, абри аҵла зегьы, абжа зегьы амнахит. Уажәы аҵәа хылҿиааны ишгылоу, иҟалап быжьбаҟа шықәса ҵуазар уи аахижьҭеи. Венера Хонелиа аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳҭнықалақь аҿы имҩаԥырго аусурақәа даара сгәы иахәоит ҳәа азгәалҭоит. Ҭабуп ҳәа иасҳәоит Беслан Федорович, абри аҩыза ахаҿра ахьааирԥшыз, даара ирацәаҩны иҟан ара главы администрациа, аха ари аҩыза аӡәгьы иҟаимҵаӡацызт. Зегьы аџьабаа жәбоит, зегьы бзиа иаабоит, ҳаԥсынра ҳагымхааит, абри ачымазара бааԥс иҳалагьежьыз убри уаҳа ԥсҭбарра ҟамло иаҳԥырӡаауа Анцәа иҟаиҵар. Аҵла ахьықәыргаз аҭыԥ аҿы ашәҭқәа еиҭаҳҳауеит, аганаҿы ишыҟоу еиԥш, лҳәоит Ирма Ашәба. Убас рхарџьала иқәҵыз атротуартә плиткагьы ықәырҵоит. Ииасуагьы уаҳа ҳаршәиларым, ҳаргьы ҳхы ԥымҽкәа ҳаилгеит, усгьы иҳахьхьоу ҳазхоит, лҳәоит лара. Ирма Ашәба лыԥшәмеи лареи аинвалидра рымоуп. Мадина Бганба, Давид Аҩӡба, Аҟәа ақалақь апресс-маҵзура.